Najis, tapi dibersihkan jeronyo tetep bebentuk binatang, tulah hukumnyo haram. Manset, yang galak di rumah manset, macan tegak, tupe, manset apo, genset, offset. Omset. Apo offset? Kloset, ah? Yang binatang tu nah, yang isinyo diembek, ditarok lagi offset. Ah, itu haram. Bu, macam ado macan, beruang. Tapi kalu dio nyo kepalak ruso be dak haram. Ado palak ruso galak gantung wong kopca, tu dak apo-apo. Iyo, tanduk le. Dak apo-apo, dak apo-apo. Galak rumah-rumah lamo, eh. Dak payuhnyo. Yang banyak ni ibu-ibu inilah gawe lata, terpengaruh melok dari kawan. Itu nah yang ibu-ibu, ado yang boneka-boneka digerobok, ayam ngerem, gajah-gajah itu haram galo. Apo dio namonyo? Keramik. Keramik gajah. Ibu? Kristal. Kalu dionyo nyerupoi ciptaan Allah, kalu dionyo dinjuk nyawo bakal idup dengan sempurno, itu haram. Macam ado gajah-gajahan kecik galak digerobok-gerobok tu. Ku jingok galak sanjo rumah wong, ado wong-wongan. Itu kalu dinjuk nyawo, dio idup. Dio sempurno. Kecuali kalu yang gajah-gajahan dibuat wong dodok. Itu cuman kakinyo bae, cuman kaki tu sekadar timbul, bukan bekaki nian. Itu idak apo-apo, idak haram. Tapi yang galak ku jingok digerobok-gerobok, taroklah mak ini ngomongkenyo wong-wong beduit. Ha, itu jadi no ditempek-tempek. Itu haram. Itu gawe-gawe lata. Kadang-kadang memang ibu dak do ngidakkenyo wong betino ni. Kadang ibu, barang yang kamu beli, kamu tarok di gerobok tu cuma naesan bae. Idak tepake. Kagek meli yang cangkir bagus-bagus, cuma naesan bae. Dio ni mak ini, kalu dionyo keno sinar, kalu dionyo keno sinar bayangan itu, keluarnyo bayangan lagi, selain dari bayangan manusio itu haram. Macam kito ni kan kalu keno sinar matoari metu kan bentuk kito tulah. Cuman kito ni manusio. Ini kito membuat seperti ciptaan Allah. Apo bentuk binatang nah, keno senter, keno belor, keno lampu, metu lagi. Bentuk itulah haram. Tapi kalu dionyo bentuknyo misal Mano gambar kaet ni? Nah, ini kan gambar kaet. Kalu keno sinar, idak metu gambar dio. Metu segi empat ni lah. Idak ado haram. Cuman dalam mazhab Malik tetep haram. Walaupun dionyo gambar, dionyo artinyo nyerupoi ciptaan Allah, tetep haram. Menurut Imam Malik. Menurut Imam Syafi'i tidak. Jadi kalu dionyo keno di dinding, ado gambar sapi, ado gambar burung, ketiko ditembak matoari, metunyo gedek. Yang metu tu bentuk gedek, bentuk dendeng. Bukan bentuk binatang itu. Nah, itu idak haram. Cuman ibu, kalu kito wong Indonesia solat di Mekah sano, make baju batik gambar burung dimarahinyo. Haji, haji, haram. Apo dio? Haram. Apo dio? Oh, baju tu ado gambar. Kan batik kito ado gambar burung, gambar. Nah, diharamkenyo oleh wong Mekah. Karena dio megang pendapat yang haram tadi. Kito cak-cak dak ngerti bahaso Arab be. Yo, yo, yo. Kami wong Indonesia. Yo. Dak nyambung bahaso tu. Ah, diharamkenyo. Haji haram. Haji haram. Diharamkenyo. Tapi kalu dionyo, nah, macam kito jingok patung-patung di Basuki Rahmat Sekip. Tempat wong nyual-nyual taman-taman, ye. Kan, nah, itu kudo-kudo itu haram. Termasuk Grand City tu nah. Perumahan Grand City, kudo galo tu. Ha, itu kudo-kudo haram. Termasuk yang haram tu iwak yang di BKB. Iwak belido tu haram itu. Karena dia nyerupoi ciptaan Allah. Sudah kuomongkan di wali kota. Lah diomongkan, lah disampaikan. Nyelesaikan tugas. Jangan dituntut Allah yaumul qiyamah. Hah? Kurang besak pulo. Situlah, kan iwak ni halal, Bu. Cuman iwak di Palembang tu lah haram. Iwak belido Palembang itu. Miliaran itu, Bu, hargonyo. Muat itu. Aku tu ngomong dengan wong tu, kan kalu Singapura macan. Singo, singo. Hah? Iyolah, karena dionyo bentuknyo sempurno. Aku kan ngomong ke dengan kawan di Kota Madya tu. Oh. Iyo, itu kalu yang soal befotonyo tu kito yang befoto. Yang dihukumkan singonyo. Ha. Kito ni nak urusan. Ngomong ke di wong Kota Madya, jiko yang bagus Palembang ni, kalu pacak, mak mano caronyo cari seni, cari bakul, isi pempek kerupuk, isi pempek apo, bentuk ke pempek telok. Pas nian Palembang. Kan ado rago bingin tu dah. Iyo si, dio cari yang pacak ngelukis. Iwak belido apo dio? Lambang apo iwak belido? Bukan lambang gitu. Katik, bukan Palembang iwak belido tu. Kalimantan, di Jambi banyak belido. Palembang tu ngelola iwak. Kan idak mutlak iwak belido pempek. Iwak delek. Ya dak tahulah. Samo be, Cek. Jadi boneka tu mak ini. Jadi kalu kito meli ke budak kecik boneka, niat kito tu nidik budak supayo tumbuh sifat kasih sayang. Adek diem ye, kito gek main lagi. Adek jangan nangis. Tujuan kito nidik anak kito supayo ado sifat kasih sayang dengan budak kecik. Setelah dionyo besak, ini boneka idak boleh dikemeng-kemengke. Sengke laju gobok yang idak tejingok majasnyo. Jadi dak do boleh dionyo tebentuk, tekapar dak. Macam model kamu punyo anak betino, ado kagek boneka besak parak dio tiduk, itu haram. Iyo, banyak itu. Dak boleh ditalakke anak cucung. Ibu, anak cucung itu wong, anak kito, cucung kito tu mereka tumbuh tanpa pengetahuan. Yang ngenalke boneka tu kito. Nah, jadi kalu budak sudah paham, lah ngerti, sengkeke. Ye, jangan sampai dibiasoke tiduk nak samo boneka nian. Ha. Banyak yang pakai boneka. Pokoknyo jangan nuntut aku di akhirat.